Efa igiti cy'inganzamarumbo ninde ni Yesu umwana w'intama imibereho y'umwami waje yarazwe cyane n'ibitangaza ageze ikuzimu bose baratinya akurayo ndetse n'imfunguzo igiti cy'inganzamarumbo ninde ni Yesu umwana w'intama imibereho y'umwami waje yarazwe cyane n'ibitangaza ageze ikuzimu bose baratinya akurayo ndetse n'imfunguzo abivuga hejuru kubw'umusaraba abisi bose babona umudendezo ndashima umwami waje wabaye umuza w'abantu n'Imana ndashima umwami wabaye umuza w'abantu n'Imana ntare ya Yuda yakojeje satani kimwaro ntare ya Yuda yaranesheje yakojeje satani yabaye nk'igiti cy'inganzamarumbo yabaye nk'igiti ashira hejuru y'intare ya Yuda ibyo yakoze birahebuje igorigota yitwaga Ruvumwa agezeyo yitwa Nyirimbabazi yabaye isoko y'amazi meza Sambitarumba arahebuje ashira hejuru y'intare ya Yuda ibyo yakoze birahebuje igorigota yitwaga Ruvumwa agezeyo yitwa Nyirimbabazi yabaye isoko y'amazi meza Sambitarumba arahebuje iyereje amanga yose abisi bose babona umudendezo yabaye umuza w'abantu n'Imana ntare ya Yuda ntare ya Yuda yakojeje yabaye nk'igiti cy'inganzamarumbo uwo mwami yabaye nk'igiti cy'inganzamarumbo uwo mwami yabaye nk'igiti cy'inganzamarumbo yabaye nk'igiti hararu namshukuru Yesu aliye kama vile mti mkuu simba wa Yuda kashinda kifo kamunyang'anya shetani funguo simba wa Yuda kashinda kifo Bwana Yesu asifiwe. Iki gitaramo kimeze neza katwiyegereze na Rwiyerekaze dutaramane kandi mugubwe neza bavandimwe nshuti muzareba kino gitaramo turifuza kuzasubizwa no gutabarwa Imana yo mu ijuru ibagirire neza kandi turatarama umwanya utari muto cyangwa munini ariko uwo dutarama wese ndabizi kuko Imana iri kumwe natwe niyegereje byinshi niyegereje Ruboneka niyegereje Rwiyereka nanje nitwa Nzabakiza turi abakristu ko turaja mu ijuru sema haleluya amen mbivugiye kubera abantu benshi bazadukurikira hari igihe bibaza ngese nguriya mugabo kandi amazina ya Rwiyereka na Ruboneka uretse mwebwe muri gukurikirana nanje tubana mu buzima bwa buri munsi hari igihe nsanga nahamagaye Rwiyereka Ruboneka
cyangwa ruboneka rwiyereka, zose ni kimwe. Ngo ku mupaka barababajije ngo ese baravukana. Mukunzi wanje nzi kunyumva, akirishimwe gushimiye. Esafela Mukunzi mwiza nzi kunyumva, akirishimwe gushimiye. Hello Mesafela, umwihariko wawe Yesu, wabaye ukora ibitangaza. Warapfuye urasuka ni wewe wa mbere Yesu, imva yawe irarangaye magingo aya, izabandi zarameze ivyatsi Yesu. Haleluya! pia tunakaribisha watu wenye wanasikia Kiswahili. Acha Ruboneka akaribishe kwa sababu ananishinda kwa Kiswahili. Karibishe watu wa East Africa. Karibu. Tunakaribisha watu wote ambao wanaishi katika nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Hao ndio wanaongea Kiswahili, hata Kongo na Zanzibar tunawakaribisha. Karibuni na Mungu awabariki. Amin. Muendelee kufurahia Mungu kwa sababu hii ni huduma ya kumtukuza Mungu na kumusifu. Sote tuambatane, tumwabudu Mungu na tumsifu. Karibu sana. Si wabarikiwe. Wabarikiwe mpaka washangae. Asante sana. Uniondole majivuno, komesha kiburi, utawale akili zangu. Bwana niongoze, uifundishe roho yangu habari za mbingu. Sikizeni kizazi changu, Mungu anaishi. Uniondole majivuno, utawale akili zangu. Bwana niongoze, uifundishe habari za mbingu. Sikizeni kizazi changu, Mungu anaishi. Nipe moyo wa nyama unaopondeka, moyo unaotulia na unyenyekevu. Mimi si kitu kwako, ni mtuputu. Mimi ni kama nani? Uniinue, unifinyange Baba kama upendavyo. Unifinyange Baba kama upendavyo. Unifinyange Baba kama upendavyo. Unifinyange Baba kama upendavyo. Unifinyange, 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 unifinyange kama upendavyo. Unifinyange, unifinyange Baba kama upendavyo. Unifinyange, unifinyange Yesu wachwe kama upendavyo. Unifinyange, unifinyange Baba kama upendavyo. Yesu unifinyange Baba, unifinyange Baba kama upendavyo. Unifinyange Baba, unifinyange Baba kama upendavyo. Unifinyange, unifinyange Baba kama upendavyo. Swi, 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 sikia kinanda. Swi, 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 amka kinume. Swi, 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 sikia kinanda. Swi, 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 amka kinume. Inuka
wote. Inuka Yesu imani, imba kwa sauti. Na utukuze Mungu. Na utukuze Mungu. Elungimo shalom. Mungu unaitika. Elungimo shalom. Shalom. Mungu unanichi. Elungimo shalom. Mungu unanichi. Elungimo shalom. guyerekana aririmbe wacu yaradushoboye. aririmbe narangiza nawe asubira aririmba kandi naje ndababwira ko ADPR iherutse kuririmba ejo bundi bemasika la voix. ADPR yararirimbye aho iravuga ngo amarira nazanye ntabwo ariyo nzatahana, ariko ADPR Amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. mu mahema yawe, mu mahema yawe amarira nazanye Mana ntabwo ariyo natahanye. kurumva shazi amarira umuntu azazana mu materaniro si yagomba gusubira nayo. urusaku rwabyo akaririmbo ruboneka yaririmbye mu kanya mu materaniro avuga ngo aho twagendanye. Namenye ko umubyeyi wakubyaye we yo gutererana we, yagutererana kandi Tinasite. inshuti we ntizitinya kubikora, ariko Imana twakurikiye ntizitererana bayo mu makuba no mu byago. Mu makuba no mu byago. Namenye ko umubyeyi wakubyaye yagutererana, kandi n'inshuti ntizitinya kubikora, ariko Imana ntizitererana bayo mu makuba no mu byago. Ntidutererana we mu makuba no mu byago we, ntidutererana we. Twagendaniye Yesu we, ntiwigeze udutererana. Ntiwigeze udutererana. Twagendaniye Yesu we, ntiwigeze udutererana. Ntiwigeze udutererana. Aho twagendaniye Yesu ntiwigeze udutererana. Ntiwigeze udutererana. Ntiwigeze udutererana. Ntiwigeze udutererana. Ayiwe ntiwigeze. Ntiwigeze udutererana. Ayiwe ntiwigeze. Ntiwigeze udutererana. Posefa Yesu niwe mugabo muza mutangizanya urugendo kugeza rushitse. Kugeza rushitse. Abana bya bindi ngo ugenda no ku rugamba ngo amasasa ashitse. Yesu niwe mugabo muza mutangizanya urugamba rukarangira. karenda arangiza Yabona urarangije akubwira ngo ese biri sawa? Komese. Niwe mugabo izindi nshuti ngo zo gutererana. abagabo bararutanwa narabibonye. Yesu mu minsi itatu gusa Aramanika. isi y'umwijima nayo ihinda umushyitsi. Barabazanya. nari mbivugiye kubera ko uvuze Mbese uwo ninde? uri nyir'ubwenge Mbese navuga iki? uri namba wa nyiri gukomera Niki namushinja? uri uwa mbere.
adeperi umucuranzi yafashe mperutse kumva ngo kuvuga ko ibikeri ngo ni urusaku rwabyo ngo kandi kamaze nibyo mu magambo ariko adeperi n'iyindi korari ngo ukuboko kw'iburyo kwayo niyo yaririmbye iyo ndirimbo iravuga ngo kujya safa urusaku rwabyo ngo kujya ngo ibikeri biza bisakuza ngo urusaku ngo ntirwoshtuma umuntu ngo umuvomye atagira gute ngo atavoma kweli ngo urusaku rw'ibikeri ntibuza ubuzi nka gushoka kandi ngo ntigobuza umuvomyi kugira gute ngo kuvoma ugenda ubwira abafite urusaku tuzovoma gutya amakuru tuyuzure urusaku ntigobuza umuntu kugira gute kugera aho ashaka kugera baza basakuza n'ubundi ukagira gute yawezekana kwamba historia yako sio nzuri tena yawezekana lakini jipe moyo ndugu vumilia wewe yako mbele wewe songa mbele wewe songa mbele tu fuata neno la Mungu alilosema kwako usikate tamaa kaza mwendo tu karibu kufikia ahadi yako. Haleluya haleluya tena sipe efa abacu baririmbe keranje nari nubushingiye mu mukunga noneho impamvu narindirimbza ku karirimbo ruboneka hari akaririmbo agiye gutera hanyuma jewe ndacisha hakanyuma kamfasha hari indirimbo imazemo none ku kwezi cyangwa oya ukwezi ni gukeye ni iminsi myinshi none ubanzureke tutaramira Imana ya Israeli niwe ndi kubwira wewe ubanzureke hanyuma dutaramira Imana ya Israeli iyo ndirimbo ni yindi nakongoreye nguririmbe kane yazuye umwana wa Yayiro yazuye umwana wa Yayiro migambi Imana itubwire erega mani migambi yawe ku mwana w'umuntu ibihe byose wiyoraniza we wabohoye Paulo na Sila wabonye agahinda ka Yabesi wazuye umwana wa Yayiro wazuye umwana wa Yayiro wazuye umwana wa Yayiro haleluya haleluya kandi Yesu wazuye umwana wa Yayiro abantu bafite gushidikanya kwinshi bari nico gituma ngo Lazaro yamaze gatatu mumva kubyo Yesu yavuye ko ba Lazaro yagwaye kubera ko ngo yari amaze kuzura umwana wa Yayiro ngo haba gushidikanya ngo bakavuga ngo uyu mwana nti yari yapfuye yamava gucya ko ba Lazaro aremse kubyo Lazaro yaje gupfa ariko Yesu yari azi amakuru yose aravuga ngo azotinda kugeza uko bazomushingura azoze noneho hazura umuntu wari uri hehe mumva kugira ngo babone kuko imbaraga arizo zikomeye kuko umunsi ngo hashika bama batangira baravuga birashoboka se umuntu wapfuye wamaze no kubora yoba kizutse iminsi ine karanuka mu mategeko y'Abanyisiraheli ngo habaga guhwera iyo umuntu yahweraga akamara umunsi adahembutse umunsi wa kabiri byashobokaga ko yohembuka ngo iminsi yari iteganijwe sigaye ganiga teoloji bakambwiye ejo bundi haleluya haleluya ngo iyo yamaraga iminsi ine mbese byagaragaraga ko umubiri yapfuye byarangiye ntawe bahambaga ngo atamaze iminsi cyari igipimo cy'Abanyisiraheli hari akantu uvuze numva mpishuriwa kandi Apotre Gitwaza aherutse kuvuga ku kantu ariko sinkavuga yambwiye amakuru ntarinzi ariko reka nanone nkavuge nanone ubwo abakristo batavuga ngo ese aka kantu yaragiye kuvuga Apotre aherutse kuvuga ngo cagihe Yesu yabuze aho avukira ngo ntabwo amacumbi yari yabuze ahubwo
mariya yaragiye ajana na yosefu agereyo mu bisiraheli ngo gutwara inda y'ikinyendaro. Byari ibintu bitabaho mu mateka. Noneho ngo umuryango wa yosefu baramubwira ati ntibishoboka, n'amakuru y'abantu ngo bumve ngo twacumbikiye yosefu wazanye umukobwa koye inda itari yiwe, bamushaza mugani w'abapfurere. Ntabwo ari byari yabuze icumbi. Maria na yumva yako anasomerwa, Maria na yumva yako anasomerwa, Maria we, Maria na yumva yako anasomerwa, Maria we, Maria na yumva yako anasomerwa, Maria we, Maria na yumva yako anasomerwa, Maria, Maria na yumva yako anasomerwa. Mwezi gw'indato umugana Gaburiyeli kanungikwa imwa Mariya. Mwezi gw'indato umugana Gaburiyeli kanungikwa imwa Mariya. Ukaboneka ninda ukabutumwa naye, ukaboneka ninda komeye kuri indirimbo murahasize. Ugashanire Mariya mubakazi bashimwa n'ugabutagaba ugashanire. Mbese aho ni indirimbo, aho niho ruzingi. Sema haleluya. Nari mvuze ngo ntituri online, ariko k'abantu bari online hari indirimbo no basabira. Guyerekanaze hari indirimbo agiye kuririmba. Kera ndi kumwe n'abataramyi dutaramanye kuri ano mashano ya Yesu. Hari indirimbo kera notekereza ko bo kwifuriza guyereka kugira ngo aririmbe, ariko hagati aho ngaho naruboneka nawe n'umuhanzi kandi abantu baragukundaga kuriya urandusha kuririmba gusa nyine, ariko urandusha kuririmba data ntitworuha tubijamo impaka ngahe kuturirimbo nka dutatu, ariko ntiwibagirwe ga Pawulo ngahe gacisheho turi muzasabye. Nareye mu buto bwaje niruka inyuma y'iminsi ariko irasize, negereye n'abakambwe ngo bagire inama isumba izindi mu buzima. Je n'ai jamais trouvé la réponse que je veux. Je n'ai jamais trouvé la réponse que je veux. N'abashije bibiri igitabo vuga cyuzuye amateka y'ukuri we. Bigiziwe Imana iguhumuze. Hakurya y'urwo ruzi we iwacu niho zicara karuhuka, zizongera kwiruka habe guhagarara inyuma y'ibihe we. Nzaba ndi kumwe n'umugenga w'ibihe, hagaze mu gihe kitazashira, tuzabana na jambo maze aduha ijambo, tuvugira ijambo imbere ya jambo, bane na jambo ampa ijambo, tuvugira ijambo imbere ya jambo. Haguruka mukunzi wanje kwino tujane dore itumba rirashize we. Uburozo burabije ku isi, igihe cyo kujwigira kinyoni kirageze we, kandi ijwi ry'intungura ryumvikanye mu gihugu cyacu we. Wino tujane Yesu we, ni wowe utazasiga, fata ukuboko tujane ukomeze untereke inzira
izuba rirarenze kandi inzira nirewe wino tujane nawe ni wowe utazasiga fata ukuboko tujane ukomeze unereke inzira izuba rirarenze kandi inzira nirewe Hallelujah. Yes. Hallelujah. Himbazwa mwami w'abantu. hata ndugu zangu wamenigeuka, wataka kuniangamiza, wamenitegea mitego mingi, wanawinda roho yangu. Hata ndugu zangu wamenigeuka, wataka kuniangamiza, wamenitegea mitego mingi, wanawinda roho yangu. Hata ndugu zangu wamenigeuka, wataka kuniangamiza, wamenitegea mitego mingi, wanawinda roho yangu. Nafsi yangu inazimia, njoo ima unisaidie. Nafsi yangu inazimia, njoo ima unisaidie. Nafsi yangu inazimia, njoo ima unisaidie. Baba, Yesu nipe uvumilivu. Baba, Yesu nipe uvumilivu. Baba, Yesu nipe Baba, Pokeni azovezi na Provizi mitanda. jina la Bwana litukuzwe. Ukiona niko kwenye shida, niombee. Ndoa yangu imevunjika, Wewe niombee. Biashara, biashara ina faida, niombee. kuzwa kazi ni ndugu, Niombee. ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ela sipendeva. Mana watutawaraga mumisi yakera, namo zaturengere tugeze kugupfa. Namo zaturengere tugeze kugupfa. Umuyaga w'ishuheri urawuturinda, uzatubera umutungo udashira iteka, uzatubera umutungo udashira iteka. Kera bakwirigiraga bari mu mahoro, tugufite ntitwifuza Jina la Bwana litukuzwe. undi murengezi. Aiwe. Tugufite ntitwifuza undi murengezi. Imisozi itararema, isi itarabumbwa,
nafsi yake nanone uzarengerewe tugeze ku gupfa we ati kumana ndani mzago temerira nzakuboroga tarufu kandi ndagahinda none naje nkwiye kujayo tarufu kandi ndagahinda none naje nkwiye kujayo. Amen. halalala Hallelujah. Dirimbira abakristo twa turirimbo twawe Yesu yaguhaye nurangiza niyo nyine ngo ibitsike byari byiza ngo bigira gute. Hallelujah. Hanyuma nurangiza ukaririmba ni nkaho ganayoboye igitaramo kandi mu buryo butazwi. Sema haleluya. Amen. Nukarangiza gutya wiyereka araririmba ngo uje, araririmba ngo uje Makedoniya. Turanywa amazi se turanywa ji. Uririmbe ngo uje Makedoniya. Kurumva baba Ujyane umva umuntu bamwita igisimba we. aho hipe Abandi bati ni inyamaswa muntu, bati ni igikoko, bati ni icyo ntazi we. Zante kwibaza ivo n'imvano yabyo we. Zante kwibaza ivo n'imvano yabyo we. Ujyane umva umuntu bamwita igisimba, abandi bati ni inyamaswa muntu we. himbazwa Bati ni igikoko, bati ni icyo ntazi we. Zante kwibaza we ivo n'imvano yabyo we. Zante kwibaza ivo n'imvano yabyo we. Umuntu usuye umuntu, umuntu n'ubu muntu we. Niwumva umugore bamwise umugabo, burya n'ibikorwa bye we. Umuntu usuye umuntu, umuntu n'ubu muntu we. Niwumva umugore bamwise umugabo, burya n'ibikorwa bye we. Burya niwumva umugore bamwise umugabo we. Umwana muto bamwita akagabo, bamwise akagabo. Zante kwibaza ivo n'imva shamone karte una ndari dewa kasimeta tepasik burya niwumva umugore bamwise umugabo, umwana muto bamwita akagabo wewe. Zante kwibaza ivo n'imva ano yabyo we. Zante kwibaza ivo n'imvano yabyo we. Hallelujah we. nubwo umuntu yotega indege ngo yihuta Tiyogera ku mutima wundi, ariko ibikorwa akora nibyo byamujana bikamugeza ku marembo y'umutima we. Niyumva burya bakwise umuntu, ntabwo ari igihagararo we. Umuntu usuye umuntu, umuntu n'ubu umuntu we. Kalo majowa jowa elome savela kamone karteji mazon vela rima aitoshi motela rive sankolo inakuajibu mode vardesh kwa kila mwanadamu we. kanani we ai kanani we ai kanani we ai kanani we kanani we tuza kugera mojari we. Kanani we tuza kugera mojari we. Kanani we ai kanani we kanani we ai kanani we kanani we tuza kugera mojari we. Kanani we tuza kugera mojari we. Sole ma Kalo vera moi. Kanani we Ayiwe
Tuza Aduma ya kugera mu Saint-Pesike. kananiwe Voici Kananiwe. Monsieur Odeniza. Kananiwe Ainsi les mains Kananiwe des os salaba. abapfakazi baririra muri iyi si we ariko nguyu we nyiri torero waraje imfubyi nazo ziririra muri iyi si we ariko nguyu we nyiri torero waraje we Himbazwa kananiwe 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 C'est l'homme des Kananiwe. Saint-Pesike. Tuza Animéré de kugera Saint-Pesike. amajyariwe Voici Monsieur Odeniza. kananiwe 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 atukuzwe Nzoba mu kindi gihugu ye Cyagizwe ikindi umutima. gihugu kitazongera kananiwe ayiwe kananiwe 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 ayiwe amote malombaga samote la ruve pako samune gardeshi L'animation des visas. igihugu cyatangiye kwemerera abantu Beni ngo ya bashakane Lokata. ngo abagabo n'abagore bashakane muri iyi si turimo muri Iyi kubona si mu bihugu iraguma. bitandukanye ngo umugabo ashake umugabo ngo umugore nawe ashake umugore tuzoba mu gihugu kitazobamo ayo manyana Hari umuririmbyi yavuze ngo wasiwe ngo tuzogusezera tugiyega muri Kanari. wengine wameenda Amerikani we Ati hata Amerika ni paradiso wengine wameenda huko Ulaya ati Ulaya ni mbinguni we Kila na Saint-Pesike. Nalili Afrika we Nalili Afrika baba Mato Maune katalambo Nalili Afrika baba jana wengine walevi wengine we ni malaya we wengine wanavuta ndoa wavuta kakalo Wavuta bange wavuta sigala ni wanani ni vijana wa Afrika vijana wa Afrika ndizo nguvu za Mato Afrika. wasine ba lakini wengi wameziharibu Iwa Wavuta bange wavuta sigara ni wanani ni vijana wa Afrika Sipe. abantu ko baravunja indowa isi yashize barimo bamasa nk'abavunjayi indowa ziri mu kuvunja nko ku mupaka w'Ubugande n'u Rwanda niwe uzamugira gutya amagande gusa akamugira ngo shiririri shiririri wari ufite igikagato kikamagishi abantu ko baravunja indowa zashize abantu musanga afite indowa ya gatatu Bibiliya zivuga ngo indowa ni imwe gusa ni Yesu Kristo Itorero karasi kandi azoza tuje mu ijuru mana y'impuwe n'urukundo tabari itorero mana tugeze mu bihe bibiwe Pawulo yavuze iki gihe turimo sico gukinisha kuko ari igihe cy'indwara nitwara izinaniwe mana y'impuwe n'urukundo tabari itorero mana tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze we tabaranda gutabaza mana ya ayi wewe bageze kino we mana y'impuwe babikora n'urukundo n'amaso maute kashine monde la loi Tugeze mu bihe matowa bibi. belasika Pawulo yavuze. iki gihe turimo sico gukinisha kuko ari igihe cy'indwara nitwara izinaniwe mana we mana y'impuwe n'urukundo tabara mana tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze tabari itorero Tugeze mu mu bihe bihe bibi Pawulo yavuze we Pawulo. torero ry'Imana aho muja mwibuka tuzaturwa torero ry'Imana aho muja mwibuka yuko tuzaturwa kubitamo umukonga turirimbe ngo Polo uje Makedoni Pawulo angeri kayore mana we ngo yararyamye arasinzira abona inzozi umva umwuka w'Imana amubwira ngo Polo uje Makedoni Filipo naye ngo akateremuka kaenda Samari Ai. natwe twaramanutse twaje kayore
Katika maono Paulo aliona mtu akimuita